Rouzig. Troioù-kaer Rouzig. An toaz. Menam! Toaz ar wastell! Lipat a ran un tamm toaz a-raok ma vefe lakaet er forn. Ugh! Rouzig, na lipez ket ma zoaz holen! Erc'h! Istor. Ul labour nevez. Bevañ a rae Tufen an aerouantez en ur vougev guzh. Enni e talc'he he zeñzor muiañ-karet. Met un deiz e voe laeret gant ar rouanez hag he soudarded. Setu me diwenek. Rankout a rin kaout ul labour nevez, eme an aerouantez. En ur stal vara e klaskas labouriñ, met poultrenn ar bleud a hillige he fri. Tan a dufas war bara ha daoust d'hec'h intrudu ne chomas nemet ludu. Mont a reas da vlenierez taksi, met re strizh e oa evit hec'h izili. An azezennoù war e vihan ne oant ket graet evit un aerouant. Kavout a reas labour en ur c'hafe. Met an erevent n'int ket graet evit se. Etre he c'hrabanoù e torre al listri. Pebezh cholori! Kavout a reas labour e ti ar c'hemener. Met 'blam d'he skilfoù hir he devoa re a boan o terc'hel un nadoz ken moan. N'eus micher ebet evidon, a glemmas Tufen, rannet he c'halon. Met a-greiz-holl e welas ur c'hinnig labour dedennus. Emaon o klask un den bras, kreñv, pasiant, gouest da dufañ tan gant ur c'hroc'hen skantek hag ivinoù begek, evit mirout un teñzor prizius. Tufen a vousc'hoarzhas hag a-benn fin en em santas en he flas. Diouzhtu ez eas Tufen betek ar palez hag e voe anvet gwardez teñzor ar rouantelezh. Souezhadenn. Un doug-moneiz da zidroc'hañ. Goulenn sikour gant un den deuet. Ezhomm 'po da gaout ur sizailh peg. Un. Distagañ ar bajenn ha didroc'hañ a-hed al linennoù poentigaouet. Daou. Plegañ an div hirgarezenn 'vel un akordeoñs ha stagañ anezho ouzh an doug-moneiz. Tri. Didroc'h an daolenn ha stag anezhi evit gellout serriñ an doug-moneiz. C'hoari. Ar verienenn gant ar muiañ a sivi eo an hini binvidikañ. Kont ar sivi evit goût pehini eo an hini binvidikañ. Respont. Tri. Penaos 'ta ? Penaos e vez graet ar bilhejoù bank ? Ar bilhejoù a vez graet en un uzin ispisial. Ne c'hellont ket bezañ graet forzh pelec'h. Gant kotoñs e vez graet ar bilhejoù, 'vel an dilhad. Skeudennoù a vez kaet warno. Pennoù tud pouezus, savadurioù ha lec'hioù brudet a vez moullet warno. Goulenn ur bilhed digant da dud a sell ouzh ar skeudennoù. Gallout a rez sellet a-dostoc'h gant ur werenn-greskiñ. Dalc'h 'neñ dirak ul lamp evit lakaat ar gouloù da dreuziñ ar bilhed. Skeudennoù all a zeuio war wel. Petra 'welez ? C'hoari. Dit-te da dresañ da vilhejoù bank. Tres tudennoù. Savadurioù, loened. Tres an hent evit mont betek an teñzor. Liamm ar poeñchoù evit goût petra zo er c'houfr. Kelc'h ar pechoù arc'hant e gris hag ar pechoù aour e melen. Daou zo eus pep bravig, war-bouez unan. Liamm ar bravigoù heñvel ha kelc'h an hini a zo e-unan. Respont, ar bravig skouarn zo e-unan.